Kalian berdua ini tongkat gua. Maling lo. Tongkat saya ini. Maling lo. Maling apa? Ini tongkat gua. Maling lo. Maling. Taruh apaan? Ini karung. Itu karung? Iya. Taruh mana? Iya. Taruh sini nih. Taruh situ. Nih, taruh sono. Taruh sono. Aduh. Sono. Katanya tadi taruh sini nih gitu. Ya kan gue cuma baik bercanda doang. Makanya jangan bercanda aja. Lu bercanda ambil hati lo. Apaan sih tuh? Berat banget lu bawa gula nih. Apa? Gula. Oh situ. Bantuin kayak bang. Ah, bantuin. Masa cewek cakep suruh gotong-gotong karung. Ada ceritanya. Cakep dari mana lo? Deh, kata orang-orang. Ya kata orang-orang yang bilang lo cakep matanya suai. Cakep dari mana lo? Tadi Mimin masuk studio sini. Mama pada teriak. Wih, ada Nafa Urbach. Apalagi gue. Apaan? Kemarin yang gue pulang nuntun elu. Kenapa? Lewat gardu Hansip. Iya kenapa? Diteriakin sama orang. Apaan? Bang Opi mau jemur kasur. Wah. Emang. Udah ada lagi nggak ambil lagi Gi? Kok ganteng? Biarin emang gue ganteng, gue jarang ngaca. Kerja males, gue kan yang senior. Lo mesti kerja yang bener. Masa ngambil gula segitu aja berat. Terus ini, Aduh, aduh, aduh. Aduh, usus buntu deh nih. Lo ngangkat karung emang lo makan sambal usus buntu? Tekilir. Aduh. Wah. Bang, Opi jenggot. Kumis. Kayaknya kesleo deh. Kesleo. Aduh, au, au, au. Apa? Sengaja lah, main. Orang gua tolongin bener-bener, gua pelintir. Dicomot. Aduh gimana nih Bang Opi? Jangan hirauin itu dong, Mimin ya, malu. Gue panggilin ini deh ya, tukang urut ya. Iya panggilin tukang urut dong, aduh. Ya gue panggilin dulu ya, tunggu lo. Mana ya Kang Urut? Dia biasa lewat mana sih Kang Urut? Tar dulu gue cari. Kang Urut biasa lewat mana sih? Saleh aja gue jalan di kampung diri keder. Tunggu ya. Tukang urutnya lama lagi. Aduh, Raisa encok nih. Ayo Kang Urut. Panggil Kang Urut. Jatuh, Pak. Jangan ganggu saya. Ntar jatuh kalau ke situ. Pak. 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 Pak, Pak, yang sakit tuh, yang sakit di belakang. Ini yang sakit, Pak. Ini yang sakit. Pak, tangan saya sakit, Pak. Pak, ini yang sakit nih, Pak. Tangannya yang sebelah kiri, keseleo. Pak, saya jangan main diinjek aja, emang saya keset. Bapak sebelah sini, Pak. Pak, kan orangnya di sini, Meng. Orangnya, Pak, orangnya sebelah kiri. Orangnya sebelah kiri. Nah. Bukan, Pak. Ini teman saya. Yang sakit saya, Yang sakit Pak. dia nih. Saya. Balik. Belum megang, Mbak. Pak. Cari apaan, Pak? Lah, koper di mari. Nih, Pak, koper di mari. Tadi Bapak yang buka. Pak, tangannya tangan. Tangan, Pak. Nih, sini itu. Iya, di sini. Nih yang sebelah, nah. Tangan apa kaki? Tangan. Tangan, barangan kaki. Tangan. Kaki dari mana? Itu tangan. Gede banget tangannya. Seliung, Kirinya. angkat Aduh. pula. Oh, uratnya nih. Kenapa, Pak? Bikin bakso. Lo bikin bakso, emang bakso urat. Aduh, au. Ini kayak bener nih ya, ngurutnya ya. Iya, itu dia tahu. Saya biasa ngurut. Iya kan tukang ngurut. Pakai ngomong biasa ngurut. Kemarin dipanggil PLN. Hah, tukang Ngurut. Ngurut kabel. Aku komeng bener-bener dah. Ngurut kabel. Pak, yang sakit saya, Pak. Iya. Kalau dipijit jangan banyak bergerak. Bukan masalah jangan bergerak, Pak. Ini teman saya yang sakit. Bapak salah pegang. Kok gondrong nih? Gondrong apaan? Ketek saya dirabe. Yang sakit teman saya. Kowe suwe. Pi. Ada yang ulang tahun. Apa? Ada yang ulang tahun minta kue. Kue orang. Ini orangnya di sini. Orangnya sini. Ada yang ulang tahun. Enggak, dia kan orang Belanda. Dia bilang kue orang. Kue. Nyari apaan? Nyari tangan. Hah? Nyari tangan. Ya udah kan tadi diurut. Ini udah lain lagi. Ini gulanya jangan taruh sini dong. Itu bukan gula, Pak. Ini bos saya, Pak. Anda tidak kenal dengan saya ya? Saya tahu, Pak. Saya ini adalah... Pak, ini koper. Ini yang mau diurut. Koper keras, ketara. Ini siapa ini? Hah? Ini kabel apa uratnya beli. Woi! Anda itu adalah karyawan gula saya. Kenapa ini orang Anda bawa ke sini? Ah, woi, woi, woi. Pak, Pak. Pak, Pak, Pak. Maaf nih, ente katanya kagak bisa ngeliat. Tahu aja sasarannya. Bagaimana ceritanya, Bang Komspray? Saya nggak ngeliat. Man baunya rendang. Iya. Dia ngendus. Ini motor siapa? Motor dari mana sepeker? Motor. Mentang-mentang. Ayo Bang, urut lagi Bang. Bang saya sakit nih. Orang kaya nih handphonenya banyak. Bukan handphone. Itu apa sih itu yang buat gitar? Handphone. Tahu nggak? Pak, sini Pak. Ini ada yang... Enggak, Pak, Bang Opi. Ini gue yang sakit, kenapa gue jadi yang ngurusin dia sih? Ini ada yang punya pabrik gula ngontrol. Pak, oh ya ampun Mang, saya polisi. Ngomong aja Pak sama dia langsung. Anda siapa? Bapak pakai sejadah. Ini adalah pangkat saya. Saya ini gubernur jenderal di sini. Anda kok masuk-masuk di sini dengan sembarangan, ha? Yang kemarin ikut pilkada? Pilkada, pilkab. Gubernur jenderal. Bukan, itu gubernur DKI, ya. Kepala gua dipegang-pegang. Ayo, Wo. Ayo, Wo. Sikat, Wo. Sikat, Wo. Hajar terus, Wo. Asik. Ya. Hajar, Wo. Sikat, Wo. Orangnya udah pergi. Orangnya udah pergi dari mana? Oh, udah nggak ada. Sebelah bapak, sebelah bapak, orangnya sebelah bapak. Di sebelah bapak. Ah, gua nggak sebelah, gua utuh. Kamu itu adalah karyawan gula di sini. Bukan tukang pijit. Bukan lu. Hajar lo, sikat lo, hajar lo, sikat lo, hajar lo, sikat lo, hajar lo, sikat lo. Kenapa kalian berdua menyuruh dia, mengajak dia masuk ke Ini mau ngapain? Gudang gula. Mama, kan lagi diajak ngomong sama bos saya. Udah. Bapak ngapain begini-begini? Diamin aja dia, terserah dia. Mau dia joget, Ngapain, Pak? mau dia sungkir balik. Gua di sini, gua ketok pala lo kempes nih. Anda sembarangan masuk ke sini, hah? Nggak ada. Hah? Depan bapak orangnya. Tidak boleh Anda berdua, Opi. Nggak ada. Gua di sini. Lo nggak lihat? Itu Pak, bukan saya. Saya diem aja, itu bos saya lagi ngomelin bapak, bapak jelasin. Mau kemana lagi? Ah, pengen pulang. Maaf nih ya, maaf. Maaf kreatif, ada juga yang pengen pulang kita ya. Dia yang ngomong, aku pengen pulang capek. Orang yang capek. Kamu. Apa? Kamu, bukan lo. Tadi ngajak ngobrol. Bukan lo tali. Kalian berdua ini tempat gua. Maling lo. Tongkat saya ini. Maling lo. Maling apa? Ini tongkat gua. Tongkat gua. Maling lo. Maling. Hajar lo, sikat lo, hajar lo, sikat lo, zang, zang, zang. Tongkat gua lagi. Hah? Lu lihat dong pulang-pulang. Maling lo. Bilangnya kaki gua. Siapa Anda? Oh, lo. Maaf, maaf. Bapak ini mau ngapain? Biarin. Sonoin. Pakai tas ribet banget. Buang-buang. Anda, lu pergi lu. Pergi! Siapa lu ngusir-ngusir gua? Hah? Saya Sakera. Saya Sakera. Perut lu kayak kantor kecamatan. Gede banget dong. Gede banget dong. Saya. Emang ada yang manggil. Sakera yang manggil. Bari-bari terserah. Belum nyangkut. Kamu belum nyangkut. Nyangkut dulu baru pergi kamu nanti tuh ke situ dulu ya. Ini orang sarapannya makan. Kamu jangan pernah lagi mengintimidasi para pekerja Indonesia. Ngapain sih lewat sini? Hei. Jangan diketok-ketok, Daus Mini lagi tidur. Waduh, pisang saya jatuh. Nggak jadi trik lucunya. Anda mau kemana? Salah koper. Ambil air sono. Sekarang sumber air so dekat. Sebentar, saya punya carik-carik ke sini carik. Carik, hadapi dia kalau Anda berani. Ini siapa? Ada yang Kang Urut, kawinan. Pak. Kang Urut. Ada yang kawinan. Kawinan dari mana? Yang mau kawin siapa? Tuh ada suara band. Itu musik. Ngiringin. Hah? Ah, Ndoro Kuperman manggil saya. Musik ngiringin. Musik ngiringin, pemain mau masuk. Takut sendirian. Bukan takut, bukan musik bukan nemenin, bukan. Musik bunyinya buat tanda ada pemain masuk. Diiringin jadi suaranya. Ini lagi ngelawak. Kasih lakban ditandain. Bukan. Maksudnya, Wo, ngomong apa, Wo? Gua minggir ah. Maksudnya. Jadi saya pulang dong. Hah? Iya, ntar saya anterin. Yang mana? Apa tugas Anda? Ini Sakera kamu tangkap, kamu bawa pergi. Ayo pulang sono tak. Ya nanti diantar nanti, tapi Ayo. jangan itu jurang. Makasih ya. Pak Tuh, Carik. nyak lu di situ tuh. Udah duduk di sana mancing. Saya antar pulang yuk, Pak. Hmm? Pulang. Anda saya diperkosa. Ada juga perempuan ya yang was-was. Mimin, Iya yang was-was. ajak dulu ke pojok, Min. Apa? Aduh. Apa? Wah, putus. Sono. Ini bapak yang tadi yang nganter saya. Loh, nganter siapa? Saya nggak pernah nganter kamu. Yang nganter saya tadi. Yang nganter Dia pulang. nyamperin. Yang nganter saya. Yang nganter saya. Bapak ini cari. Jadi. Lagi ngomong ditinggal. Ah, sudah. Awas sudah. Kamu berani melawan saya, Sakera. Kamu- Saya jawara di tanah Madura sini. Kamu berani saya. Ya. Setangkai bunga padi kau selipkan di rambutku. Aku tak sanggup memandang tatapan bola matamu. Burung-burung ikut bernyanyi, bernyanyi tentang lagu cinta. Burung-burung ikut bernyanyi, bernyanyi lagu tentang cinta. Oh, ada orangnya tuh. Anda itu seperti bebek-bebekan. Saya berjalan agak serius. Jalan nabrak-nabrak. Di bawahnya Ndoro. Wah, Hello. Sekali digoyang langsung berasnya berantakan. Hai sini kamu. Ada apa? Nama siapa? Aduh, Kok belum diapa-apain sudah haduh-haduh? Saya mau juga hati saya diacak-acak seperti itu. Gimana gimana? Gini. Loh. Saya nyari kamar kecil dulu, Ndoro. Jangan terlalu goyang. Ini Ndoro. Anda itu tua-tua tapi gasnya bagi masih bagus. Doro, tuakan orangnya, yang penting rasanya, Bu. Coba kamu panggil orang tuanya suruh ke sini. Sabar, Doro. Saya mau sabar, bicara. Doro, sabar, Doro. Suruh sabar nggak mau, Doro. Sabar, Doro. Ini atasan dijulak-julakin. Oh, maaf, Doro. Maaf, Doro. Doro sabar dong, lapang Marah-marah aja dari tadi. Kita tuh harus berlapang dada, nggak boleh marah-marah. Didiemin dari tadi nggak ngelawan. Saya takut, Kenapa, Doro? takut ditenggelamkan. Pokoknya Cupi nggak mau, Cupi harus bilang dulu sama orang tua Cupi. Panggil bapak kamu bawa ke sini. Rere coba mendekat ke saya. Ada apa? Sebenarnya saya itu sangat tertarik kepada kamu. Kalau misalnya kamu saya jadikan istri, istri itu istri ketiga, istri. Iya. Istri, ketiga. Jadi yang dua sudah ada ya, Doro? Sudah saya bunuh yang dua. Ya tidak lah, saya maukah mau jadi istri saya? Apapun kalau kamu jadi istri saya beli semuanya. Jadi istri yang keberapa? Yang ketiga. Yang pertama aja saya nggak mau, apalagi yang ketiga sama Anda. Jangan salah paham. Udah tahu dari ujung Selipi sampai ujung Harmoni itu tanah siapa? Siapa? Tanah Abang. Masih punya bapak apa tidak? Ya masih lah. Kalau nggak ada aku mau jadi bapak. Loh. Bapak penuh dengan kenafsuan. Pendekatan kultural. Kalau saya udah akrab sama dia, kita rayu, kita deketin, terus tanah kita beli. Ini untuk memperluas pabrik gula ini. Toh. Bagus pendekatan kultural, setelah itu langsung kita bikin struktural. Sebentar Pak. Iya. Kalau misalnya Bapak jadi bapak saya, Bapak mau punya menantu kayak gini? Hah? Ya mending tak ambil sendiri. Kamu harus nikah dengan saya. Itu maksudnya. Kalau tidak mau nanti kamu saya siksa. Loh? Mau. Gak mau. Harus mau. Gak mau lah. Gak mau. Harus paksa ambil. Pak. Bawa ke kantor. Hei. Waduh, anak saya ditarik-tarik. Emang sangkanya anak saya kambing keramat. Tarik-tarik aja. Sebentar. Sebentar apa? Tolong cincau dua. Saya bapaknya dia, bukan tukang cincau. Oh, saya kira lu tukang cincau. Saya kira tukang cincau. Bajunya kayak cincau ini. Emang modelnya gini. Ini baju istrinya dipakai ya. Baju saya, baju istri saya. Emang ini daster. Ini harus hormat sama ini Ndoro Guperman. Ah, punya kuasa di sini. Now forget. Tanahnya itu di mana-mana ini. Now forget artinya apa itu? No forget nggak tahu. Apa artinya? Jalan besok pagi. Ini Sebentar. Ini anak kandung Anda. Apa? Ini anak kandung. Anak kandung gue. Anak jual, waduh cakep sekali. Bapaknya. Kayak lengkoas. Pokoknya saya nggak jual ini tanah, sawah nggak jual. Tarik. Ini orang tua pukul dia. Oh. Nah, nanti ya. Nanti Summer. Nanti. Kalau saya mukul, resikonya tinggi. Kiri rumah sakit, kanan kuburan. Kamu. Oh, panggil yang lain. Saya nggak berani lawan bapak. Loh, aku juga nggak berani sama kamu. Saya kalau lawan bapak nggak enak, bapak terlalu muda. Cari. Jadi kamu nantang sama saya? Iya. Oh, ada lawannya. Boleh panggil. Mana musuhnya? Mana musuhnya? Sabar. Mana musuhnya? Sabar. Mana? Hah? Lu orang. Mesinnya, mana mesinnya? Ntar aku tahu bautnya lepas aja, ini goyang terus aja. Lo manggil centeng yang bener dong, centeng kesurupan lo panggil. Kamu tidak tahu. Loh, ini baterainya baru ya? Tenang dulu. Tenang. Berdiri. Tunggu komando dari saya. Berdiri, Ayo, Pak, berdiri. jangan yang di mobil Oh, tak ya, Pak, ya. patahin ini nanti. Ayo berdiri. Nah. Ini. Yang ngomong dulu ya. Centeng saya dari Kebayoran Lama. Jadi Kebayoran Lama lawan Condet? Ya. Yeah. Boleh. Berisik. Sakit kuping saya. Ini hari mat keling udah erosi. Emosi. Hah? Emosi dodol. Gua kagak bisa ngomong M. Hah? Gua nggak bisa ngomong M. Itu bisa. Ngomong M. Ah, gua colok biji mata lo. Itu lo ngomong M. Tenang dulu. Kamu lawan dia. Baik kalau begitu. Pukul dia sampai mati. Yang mana yang Boleh. lawan? Belum jelas. Lo centeng lo. Lawan dia. Kamu sampai dia sampai jatuh. Boleh. Bikin babak belur. Beres. Sampai menyerah, tanahnya kena, istrinya bisa dinikahin sama Ndoro Gubernur. Alah. Hei, musuhnya gue. Diri lo. Diri. Ambil pisau buat belah duren. Si Ipung ngebawa ember. Lo jangan sok keren, model lo kayak capung kober. Sas! Balas. Ada balasannya? Balas! Boleh. Ya pelan-pelan aja. Emang benar. Pantun dulu baru jerit. Jagoan sasa aja. Apa? Emang benar. Si Ipung beli ember. Ah, terus? Buah kelapa disangka buah delima. Cakep. Biar kata tambang gua kecapung kober. Tapi bapak gua Roma Irama. Bagus. Bapak lo sama Irama lo ngaca di daun kentut-kentutan. Sembarangan aja lo kalau ngomong. Ini kepelan, bukan pikulan. Sekali gebuk mati 9. Lo kalau ngelawan gua asal-asalan, gua gebrak, mati lu pelan-pelan. Boleh? Siap. Lu mana lanjutannya mana? Itu aja. Ayo pantun lagi kalau perlu. Pantun lagi. Pantun lagi. Pelan-pelan supaya kamu nggak serak, artikulasinya jelas. Boleh. Siap. Ntar dulu. Ah, lu masih mau pantun? Iya. Ngomong dong lo. Kapan mulainya lo? Bang, nih lo kenalin gue Mat Keling. Woi. Kemarin 3 jagoan lewat depan rumah gue pada nunduk. Wah. Jagoan lewat depan rumah lo pada nunduk? Iya. Hebat lo. Ada portal. Ayo lawan. Gue juga gak bakal takut sama lo. Iya. Kemarin di pasar 25 orang ngerubutin gue gak lari. Waduh, abang hebat. Hebat bagaimana? Gue bangun ninjak, Siap. Emang. Ini hari. Oke. Gue tanggung lawan lu. Boleh. Hah? Lu panggilin guru silat lu. Ah. Encang-encingnya babe lu. Ah. Bawa ke sini. Lu mau lawan? Gue mau minjem duit. Langsung. Udah, diam. Lu sama gue mau berantem bukan mau ngelawak. Wah, kalau begitu jangan. Peci gue mana? Syukurin. Peci gue. Rambut kamu langsung rontok. Ah, rontok dari sebelum berantem. Ayo. Boleh. Oh, PC-nya. Orang baru sunat sudah. Stop. Lu jelek. Ntar dulu. Hah? Masih ntar dulu aja lo. Apa lagi sih? Bang. Stop, stop, stop. Gua lawan ya. Ini gua di sini. Sini. Stop. Dia asik sendiri. Kalau gua nonjok tangkis. Ngapain lu liwat aja ke situ? Hop. Awas. Stop. Nih gua tonjok tangkis. Bak.